ព្រឹកថ្ងៃទី 26ខែមិថុនាឆ្នាំ 2008ក្នុងទន្លេនៅក្រុងកំណាត់ស្ពាននៃផ្លូវលបឿនលឿននិងជិងយានក្នុងតំបន់ចាងយានក្រុងថៃចូវមានកែដៃពណ៌ផ្ទៃមេឃមួយដែលមានប្រវែងប្រមាណ 1ម៉ែត្រជាងបានអណ្ដែតនៅលើផ្ទៃទឹកធ្វើឲ្យអ្នកស្ទុយត្រីដែលនៅក្បែរនោះមានការងើយឆ្ងល់ជាខ្លាំង ពួកគាត់ស្រាប់តែមើលឃើញរួយក្បាលក្រហមជាច្រើនរោមពេញកេះភ្លាមនោះពួកគាត់ក៏គិតក្នុងចិត្តថាកេះនេះមិនមែនជារបស់ល្អនោះទេបន្ទាប់មកពួកគាត់ក៏បានកោះកេះនោះបន្តិចមើលរួយក៏បានឃើញរូបភាពដែលពួកគាត់មិនអាចបំភ្លេចបានក្រោយភ្ញាក់ពីគាំងស្មារតីមួយសន្ទុះទើបពួកគាត់ប្រញាប់ទូរស័ព្ទប្តឹងប៉ូលីសតែម្ដង សួរនឹងស្វាគមន៍ការមកកាន់ឆានែលសង្ខេបរឿងខេតកម្មអេចស្តូរីពលិទទួលបានការប្តឹងភ្លាមក៏ប្រញាប់ចោះទៅកាន់ទីតាំងកើតហេតុក្រោយកេះដៃត្រូវបានបើកឡើងពលិជំនាញបានប្រទះឃើញថាក្នុងកេះនោះគឺជាសាកសពរបស់មនុស្សដែលមានសភាពរលួយយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរតែជំហានដំបូងពលិជំនាញបានពិនិត្យឃើញថាជនរងគ្រោះគឺជាមនុស្សស្រីហើយក្រោយការធ្វើកសោវិច័យ សាកសពនៅនឹងទីកន្លែងកើតហេតុនោះផ្នែកកសោវិច័យក៏បានពិនិត្យឃើញថានៅត្រង់ផ្នែកខាងក្រោមនៃថ្ងាសក្បែរប្រដាប់ភេទរបស់សពមានទារកដែលបានគ្រប់ខែមានរូបរាងទៅហើយក្រោយថ្លឹងទម្ងន់ទារករួចទារកនោះមានទម្ងន់លើស២គីឡូកន្លះដូចនេះប្រសិនបើទារកនេះកើតមកនោះគឺមានភាគរយនៃការរស់រានមានជីវិតច្រើន តែជនល្មើសបែរជាសម្លាប់ម្ដាយកូនទាំងពីរនេះទាំងដែលក្មេងគឺអាចកើតមកមានជីវិតរស់រានជនល្មើសគឺជាមនុស្សដែលខូចខើមម្នាក់ព្រោះសកម្មភាពរបស់គេគឺលួចលើសពីករណីកេតកម្មទៅទៀតករណីកេតកម្មដែលសម្លាប់មនុស្សខ្លួនមួយជីវិតពីរនេះបានធ្វើឲ្យមហាជនដែលរស់នៅជុំវិញទីតាំងកើតហេតុមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចវាបានជះឥទ្ធិពលដល់ប្រជាជនយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរយោងតាមរបាយការណ៍កសោបវិច័យរបស់សាកសពបានបញ្ជាក់ថា នៅនឹងករបស់ជនរងគ្រោះមានរុំព័ទ្ធដោយខ្សែភ្លើងរីឯមូលហេតុនៃការស្លាប់គឺបណ្ដាលមកពីថប់ដង្ហើមពលិបានធ្វើការសន្និដ្ឋានជំហានដំបូងថានេះគឺជាករណីសម្លាប់មនុស្សនិងបោះចោលសាកសពដល់អាក្រក់បំផុតមួយតែនរណាជាអ្នកយកសាកសពនារីវ័យក្មេងទៅបោះចោលក្នុងទឹកទន្លេ យោងតាមបទពិសោធន៍ជាច្រើនឆ្នាំរបស់ប៉ូលីសជំនាញមិនយូរប៉ុន្មានទីតាំងបោះទម្លាក់សាកសពក៏ត្រូវបានរកឃើញនោះគឺស្នាមកកិតនៅលើបង្កាន់ដៃស្ពានឆ្លងកាត់ត្រួតពិនិត្យយ៉ាងលម្អិតពីផ្នែកជំនាញឃើញថាស្នាមកោសកកិតនោះគឺជាស្នាមថ្មីហើយវាគឺកើតឡើងពីការអូសកកិតនិងអ្វីមួយទម្លាក់ចុះពីបង្កាន់ដៃស្ពានចូលទៅក្នុងទឹក ពលីបានវិភាគទៅលើហេតុការណ៍ជាដំបូងថាជនល្មើសអាចបើករថយន្តពីទិសខាងត្បូងមកខាងជើងរួចឆ្លងកាត់លើស្ពាននេះពេលមកដល់ត្រង់ចំណុចនេះជនល្មើសក៏បានជប់រថយន្តដើម្បីទម្លាក់សាកសពពីលើស្ពាននោះចូលទន្លេតែម្ដងពលីយល់ថាវាគឺជាករណីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងផ្នែកមនោសញ្ចេតនាជាកត្តាកម្មដែលកើតចេញពីស្នេហា ក្រោយការវិភាគប៉ូលីសក៏បានបែងចែកគ្នាជាពីរក្រុមដើម្បីស៊ើបអង្កេតទៅលើករណីមួយនេះដោយមួយក្រុមតាមស៊ើបរកអត្តសញ្ញាណរបស់ជនរងគ្រោះមួយក្រុមទៀតតាមស្វែងរកខ្សែរយៈរថយន្តដែលបានយកសាកសពមកបោះចោលក្រោយការចុះសាកសួររយៈពេលមួយខែជុំវិញតំបន់កើតហេតុប៉ូលីសនៅតែគ្មានទទួលបាននូវព័ត៌មានដែលពាក់ព័ន្ធនឹងជនរងគ្រោះឡើយ បន្ថែមពីនេះផ្លូវលបឿនលឿនដែលតបជាប់ជាមួយនឹងស្ពានទម្លាក់សាកសពនេះគឺមានតែមួយខ្សែរត់ត្រង់ប៉ុណ្ណោះមិនមានផ្លូវបត់ឬឆ្លងកាត់ទៅទឹកនោះទេផ្លូវលបឿនលឿននេះអាចបញ្ជាក់បានថាជនល្មើសគឺមិនមែនជាអ្នកតំបន់នេះឡើយបើតែជនល្មើសអាចមិនមែនអ្នកនៅក្បែរតំបន់នេះតែគេក៏អាចនៅមិនឆ្ងាយពីនេះដូចគ្នាប៉ូលីសបានសន្និដ្ឋានជំហានដំបូងថាទាំងជនល្មើសនិងជនរងគ្រោះ អាចជាអ្នកនៅតំបន់ស៊ូណានប៉ូលីសបានឆែកគ្រប់កាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពច្រកចេញចូលលើផ្លូវលបឿនលឿនដើម្បីតាមរករថយន្តដែលគួរឲ្យសង្ស័យដោយចាប់ផ្ដើមឆែកពិនិត្យមើលចាប់ពីថ្ងៃទី1ខែមិថុនាឆ្នាំ2008រហូតដល់ថ្ងៃទី21ខែមិថុនាឆ្នាំ2008បន្ថែមពីនេះប៉ូលីសយល់ថារថយន្តដែលអាចផ្ទុកកេះដៃដែលលាក់សាកសពនេះបានគឺអាចជារថយន្តចាប់ពី5កៅអីឡើងទៅ
hơi nó biết thế ngay nơi lớp lời ní cứ miền rụt chôn vừa đầm nào dạng màu miền nhật đôi ní chôn nằm mớ ai thua sao cao mập hiếp nơi bê giúp đài mình sơ miền rụt chôn tròn cạn không bê cho mỗi kênh nụ cả xoay rõ tại sinh nhà nó bắt chôn rộng cửa có mình rụt luôn đổi kênh nè phó tăng chứ chả nó bắt xã sắp thử bàn rộng càng khốt khát thử bỏ càng bị nật rộng xài rồi dạ bị xã sắp miền phép lũng bạc phụ xã sắp được bàn lẹ tục nông kẻ đáy rồi trời trăm không tắc vừa ở xã sắp miền sắp phía bởi lùi khổ thông ngôn thông ngò sắp bài cho bỏ đáy trường sắp bàn rộng bé đạch khổ chở đại bàn đà lợi xa nam khổ dài đáy trường là bỏ sắp bàn khổ khát ở tờ đuổi kìa đối nhiên đâm bay ai xoay đột khơi anh đã xảy ra được bỏ chôn rộng cửa phần này chung điên có bàn thư ca scan thùm rộng mục rộng bỏ xã sắp bỏ ra miễn phần phía xâm qua lời khuôn sắp nâng phó tăng xâm phải đẹp xem xanh tiết đài bỏ tẹt hơn cho mùi xã sắp tẹn ớ bình chún từ căn cổ xuông bẹp bòn đâm bay chuối thư ca xoay rộng tạo dân nhán chôn rộng cửa bần tay bần nó bởi lý phần này sự bằng kết bàn chạy cọng khía cho tờ tàm tì tăng cổ đai chứa chán xâm rạp sự bằng kết miễn đô chia bài khẳng tụ bông khai chứa chán xuyên hái phụ chiến bài khẳng lơ rồi bỏ cọng bài cắn nâng khát leo ninh chế đàm cảm biết các mặt hiệu khang lơ, bộ lý châm niên có bàn dọc bỏ rộng miền bà tòa khuôn rồi bỏ chung rộng cổ khang lơ bình chó thật khăn ông khang bỏ rộng miền bà rọt đảm bấy thuộc cả bệnh tiếp xoay rộng chung rộng cổ bật bánh tay ở đây đang tự bán bài chỉ một đôi tàng kết tử huynh cần lòng phát ở rộng dạp bệnh đập bí chân nắm bộ lý cổng thải cháu nâng bộ lý đâm bòn chàng diễn mình đã bàn bỏ bằng cả sự bằng kết tới lỡ xâm nông cả đây khét cảm mùi nỉ lời trong các bài chạy kết tế, cần tài tổng nợp, bộ lý cơ bản bài chạy kết tế đang ở từ lưu cả cũng làng vĩnh, nơi xa nam cổ giáo đài đã bỏ chôn rộng cửa, đại bàn khối khát, ca bị đập bì cho nằm một nốt, ao trốn lọc một chỉ đôi đàm. Bên tổng bốc xa nam cổ giáo đài nốt của trở bàn bình chỗ từ khổng khlàng bỏ ra miền rộn, đàm bày bà đẹp thiếp rộng mặt chá cổ giáo đài. Trên lợi tập bộ lý cơ bản bỏ tế khơi nề ri mình nẹ, đài mềm bỏ vọt bật lầm mơ bì mùn. Niếng cư chìa nhà sọc trọng giáng khai an hồi. Bố lý xong giải thẳng niếng a cho chôn rộng cửa đài trực ban xâm lắp đã khăn ông kẻ đài bỏ cháo khăn ông tật tuần lề ngà bị đập bị chân nằm môn. Thằng ngày thì mà phải bấy khai ủ sắp phía chân nằm bị bỏ mập hầy xa nằm cửa giải đài của trực ban tiếng bất tốt nâng bệnh thiếp ban xâm rạch. Chôn rộng cửa bật chìa nề rí đài ban xong giải khẳng lớ biến chung một tháng xẻo oang. Giáo quán môn sạp bị khai, niềng thơ lộp tựa bàn bộ lý cho bằng cạp bọn lập bánh, chắp khuôn bị bắt lên lập bánh khẩu chạm. Từ bà sạng nam cơ giác đai rộp bó niếng tựa bàn bằng chỗ tựa khăn ông kèng bỏ rộng miếng rộp bộ lý tu tiền bỏ tê. Cảm ơn tựa tựa bàn ạ tạ sẽ nhận rộp chôn rộng rộp liềm, bộ lý của bàn bánh chạy kênh chế bí cớm đảm bấy cho thư phá sự bằng kết giang bỏ nhạp bỏ nhà. Bộ lý rộng chạm ở rộ dạ bè đại một cấm cho tất cả sọc cầm nát bắt chôn rộng cướp ai sọc trong giáng khai đàn hồi ai một cấm tiết cho tất cả tịt tăng đại niếng thọ bàn sạn nới mùa rạ dạ lấy cứ cấm u xí khai chàng sụ bậc thang tiêm mập hay buôn khai u sấp hết chăn nằm bị bầm mập hay bồi li bàn sờ rộng khơi cướp xa bắt chôn rộng cướp prom tiền từ tụ bàn sai rạ dạ mũi bị cướp xa bắt niềng không tiền nô miên ở bụng chôn rộng cướp đại miên vây cài sấp chăn nằm chiêm mình nẹt tại bàn nọ rì ai mà đai bò niếng bàn sẽ lắp đôi chùm ngứ chỉ dùng một hơi bông pro đã bò niếng pi nẹt từ thưa ca nơi ai còn tàn giáng khai trang sù bộ lý bàn tê tiệt tôn từ căn bông pro thằng pi bò chôn rộng cướp xù nón bò làm miên bò niếng thập bộ kế đăng rư tế thập ôn sấy nơi tì nà tại bông pro đã bò niếng bàn tọp thá ôn sấy pro tại côn cài sấp bốn hồ chiêm tràn bế sạp bạch tờ hời chúng lại được bỏ bông bỏ chôn rộng cửa nâng ca sạp bỏ chôn rộng cửa đại chỉ cả đợt này kể tật cầm ní cứ miễn phiệp tôi nghĩ chỉ khẳng đội này bởi lý dô thà bố cố lại bàn bạp đầm nâng này ca sạp bỏ chôn rộng cửa đó bông bỏ rộng bỏ niếng cứ chìm mần nú đè cụ ở xong xài bầm phật đàm bây đăng thà nô na cứ chỉ nhạc bạp đầm nâng đó bông bỏ chôn rộng cửa bởi lý cục bàn nạt chuốc bông bỏ chôn rộng cửa đó thì cỡng tàn nhàng tại mặt đòn bất tai quay đặt phượng ai poli chậm lại chặt nút cứ bé đai poli cầm bông đặt phượng đầm na từ cồng tan nhà nô bông pro chẳng pi được bao chôn rộng cướp sập tại tu sắp một bà poli thá bộ lốp mình bạch bọc tề bộ bộ kế mình tụm nề lại mà dáng ôn say được bao bộ kế ban chỉ sập tại hai bộ lốp một chút bộ nhóm có bộ nhóm mình chập ba rừng đuổi kia tung vớ được bao bộ ra chẳng pi ban phượng ai poli miên càng người chọn ngò chạy lằng ta hai đầu quấy cướp sang chôn rộng cướp bài chỉ sóc sóc cỏ lá sầm đấy mình sẽ hạ ca nâng bù lý khăn ông ca sự bằng kết bạp này
không chẳng lọc bê môn nâng cao bởi lý thực ngăn cổng tàn giang nốt miền rừng vầy cả làng. Tháng ngày trắng thì mà phải buôn khai ủ sắp phía cho năm bị bỏ mập phầy bởi lý bàn rô khơi bởi tia chúa đã bóng bỏ tăng bí để bỏ chôn rộng cổ sản nợ. Bộ kê tăng bí cho lời rốt để rốt độc thá miền kế bạp thập ôn sấy sẽ lập bật tự hời. Ta chi nạ ná cứ mình chạm tì. Tùng vơ đã bỏ bộ kê vợ ai bởi lý chạm bàn thà bỏ rốt tăng bí chạm bát cho miền vầy mình bỏ cổ đầy. ក្រុមការចូលរួមសហការរបស់ប៉ូលីសក្នុងតំបន់ដែលបានធ្វើការបញ្ជូលណែនាំនៅច្បាប់របស់ប្រទេសដែលពាក់ព័ន្ធនឹងទូកំហុសក៏ដូចជាគុណសម្បត្តិផ្សេងៗរបស់សាកសីដែលចូលរួមសហការជាមួយនឹងប៉ូលីសចុងក្រោយពួកគេទាំងពីរក៏បាននិយាយឈ្មោះបុរសម្នាក់ឡើងមកបងប្រុសទាំងពីររបស់ជនក្នុងក្រុមនិយាយថាប្អូនស្រីឆ្លងទន្លេស្លាប់តែពួកគេមិនបានជួបឬឃើញសពប្អូននោះទេគ្រប់យ៉ាងគឺបុរសម្នាក់ត្រកោឧជាអ្នកប្រាប់ បន្ថែមពីនេះបងប្រុសធំរបស់ជនរងគ្រោះក៏បានបន្តថាឆ្នាំ2006ជនរងគ្រោះធ្លាប់បានបម្រើការក្នុងហាងកក់សក់មួយកន្លែងក្នុងក្រុងអូស៊ីពេលនោះបុរសត្រកោឧដែលជាអ្នកស្រុកវ័យសានក្រុងអូស៊ីក៏បានជួបស្គាល់គ្នានឹងជនរងគ្រោះរួចក៏បានរួមរស់ជាមួយគ្នាជនរងគ្រោះធ្លាប់បាននាំត្រកោឧនេះទៅជួបបងប្រុសទាំងពីររបស់នាងនៅឯក្រុងតានយ៉ាងទៀតផង ក្រោយមកឆ្នាំ2008បងប្រុសទាំងពីរនេះបានលឺពីអ្នកដតីថាប្អូនស្រីមានផ្ទៃពោះអ្នកផ្ទះបានតាក់ទងទៅនាងជាច្រើនដងតែទេយ៉ាងណាក៏ទេមិនចូលរហូតចូលឆ្នាំចិនឆ្នាំ2009ប្អូនស្រីក៏មិនឃើញត្រឡប់ទៅផ្ទះជួបជុំបនចូលឆ្នាំពួកគេជាបងក៏មានអារម្មណ៍ដូចជាមិនស្រួលព្រោះតាក់ទងទៅប្អូនស្រីពេញមួយអាទិត្យនៅតែគ្មានដំណឹង ក្រោយមកពួកគេនឹងសាច់ញាតិក៏បានធ្វើដំណើរទៅក្រុងអូស៊ីដើម្បីរកប្អូនប៉ុន្តែដោយសារតែពួកគេមិនស្គាល់ពីអាស័យឋានផ្ទះស្នាក់នៅពិតប្រាកដរបស់ប្អូនស្រីទើបបានត្រឹមស្វែងរកនៅក្បែរទីតាំងដែលនាងធ្លាប់ធ្វើការពីមុនដូចជាហាងតែនិងផ្សារទំនើបជាដើមក្រោយតាមរកអស់ប្រមាណថ្ងៃពួកគេក៏បានជួបនឹងត្រកោឧនៅក្នុងហាងតែមួយកន្លែងក្រោយសួរនាំត្រកោឧបានប្រាប់ពួកគាត់ថាជនរងគ្រោះពិតជាមានផ្ទៃពោះ តែនាងបានស្លាប់ពេលសម្រាប់បាត់ទៅហើយមូលហេតុដែលទេទូរស័ព្ទគ្មាននរណាទទួលនោះព្រោះតែថ្ងៃនាងសម្រាគេមិននៅផ្ទះមិនបានយកទូរស័ព្ទទៅតាមតម្រុំតែដឹងគឺយឺតពេលទៅហើយនាងបានស្លាប់នៅមន្ទីរពេទ្យបាត់ទៅហើយត្រកោឧថែមទាំងប្រាប់ពួកគាត់ជាបងថាគេបានបូជានាងនឹងទុកដាក់នាងរួចរាល់អស់ទៅហើយទើបពួកគេជាបងក៏មិនបានសួរនាំអ្វីទៀតព្រោះធ្វើយ៉ាងម៉េចបើនាងស្លាប់បាត់ទៅហើយ ហេតុអ្វីបានជាបងប្រុសទាំងពីររបស់ជនរងគ្រោះមិនមានចិត្តសង្ស័យអ្វីចំពោះបុរសត្រកោឧបែបនេះបងប្រុសទីពីររបស់ជនរងគ្រោះនិយាយថាប្អូនស្រីធ្លាប់មានកូនក្រៅស្បូនម្ដងរួចមកហើយទើបក្រោយលឺត្រកោឧប្រាប់ថានាងស្លាប់ព្រោះតែកូនក្រៅស្បូនក៏ជឿលឺត្រកោឧនេះទោះជាយ៉ាងនេះក្តីពលិយយល់ថារឿងហេតុវាដូចជាមិនធម្មតាដោយដែលបានឃើញនោះទេបុរសត្រកោឧហេតុអ្វីគេធ្វើការបូជាសពជនរងគ្រោះ ដោយគ្មានការចូលរួមនឹងលឺនឹងអនុញ្ញាតពីគ្រួសាររបស់នាងបែបនេះនេះគឺជាចំណុចមួយដែលមិនសមហេតុផលហើយចន្លោះប្រហោងដ៏ធំបែបនេះហេតុអ្វីបងប្រុសទាំងពីររបស់ជនរងគ្រោះពិតជាមិនធ្លាប់បានមានចិត្តសង្ស័យឬងើយឆ្ងល់អ្វីទាំងអស់ដែរឬទេបងប្រុសធំមិនឆ្លើយប្រាប់ប៉ូលីសថាក្រោយដឹងថាប្អូនស្រីត្រូវបានបូជារួចរាល់ពួកគាត់បានសួរនាំត្រកោឧថាហេតុអ្វីមិនប្រាប់ពួកគាត់ ប៉ុន្តែដោយសារគិតថាមនុស្សបានជាស្លាប់ទៅហើយក៏មិនអាចដេញដោលអ្វីច្រើនគ្រាន់តែសួរគេថាតើមានបានទៅប៉ូលីសចុះលិខិតមរណភាពឬនៅត្រកោឧតបថាគេបានទៅប៉ូលីសចុះឈ្មោះរួចរាល់អស់ហើយក្រោយលើបែបនោះពួកគេក៏បានត្រឹមទទួលដឹងថាប្អូនស្រីស្លាប់ដោយឆ្លងទន្លេរួចក៏ត្រឡប់ទៅរកការងាររកស៊ីធម្មតារៀងៗខ្លួនវិញ គ្រានោះពួកគេពិតជាគ្មានសង្ស័យពិតមែនប្រសិនបើមានតែបន្តិចក្នុងចិត្តនោះពួកគេច្បាស់ជាប្តឹងប៉ូលីសប៉ូលីសយល់ថាទោះបីគ្រានោះបងប្រុសជនរងគ្រោះគ្មានចិត្តគិតសង្ស័យថាប្អូនស្រីត្រូវត្រកោឧសម្លាប់ក៏ដោយតែចុះហេតុអ្វីដល់ពីឆ្នាំក្រោយមកប៉ូលីសបានតាក់ទងមកពួកគេដើម្បីសាកសួរព័ត៌មានរបស់ប្អូនស្រីពួកគេក៏គួរតែដឹងភ្លាមថាការស្លាប់របស់ប្អូនស្រីមានចំណុចសង្ស័យច្រើន តែក្នុងនាមជាសាច់ញាតិដ៏ជិតស្និទ្ធបំផុតរបស់ជនរងគ្រោះបែរជារុញយករួចខ្លួនម្ដងជាពីរដងមិនព្រមបង្ហាញខ្លួនទៅវិញតាមបណ្ដាលមកពីអ្វីទៅពួកគេធ្វើបែបនេះឆ្លងកាត់ការសាកសួរអស់ជាច្រើនដងច្រើនសារចុងក្រោយបងប្រុសទាំងពីរនេះក៏បានសារភាពថាគ្រានោះពួកគេទទួលបានផលប្រយោជន៍ពីត្រកោឧបិតមែន
rồi đăng thập ôn sài sầm mong pro thành pin đi bàn tìm tia ở chỗ cũ đỏ sài pro nơi asrock bộ cốt nơi miền ở bụng cha mẹ tiệt chỗ cũ bàn dồi prom đỏ prạ chấm nón pram mơn chốn đỏ bong pro đỏ bọc chốn rong pro thành pin chỉ cả bàn chọc rương rồi tụ bàn pram mơn núp liếm bộ kế co trở lập từ sập bình nâng chụp tẹt toàn khnhi rồi hột mọc ta tất prạ pram mơn chốn nú cứ chỉ cả ba bơi chấm búa cả bạn bong cồn sấy ôn sấy đỏ cầu sa chôn nòng cua rứa pru tai đầm bấy bật bằng aram si lia rồi yết luôn chỉ chào rồi bỏ kề. Bà mơ nô mình trâm tai bật mọt cầm ao cua sa rồi chôn nòng cua xuôi nòng bên tàu nút té thèm đang ai lục bầm bát ca slap bật bật cất rồi chôn nòng cua bàn đầu tờ đập bị chầm. Rồi cầm nát bốc xin nhá chôn này cua ở song sai bầm phớt cự bờ rót rồi cua u rụt mốc bố lý cơ bản thuộc ca sự bằng kết bị bờ rót ní plem plem hai cơ bờ tiền khơi thá rồi cơ u ní cầm bung tại sân nhà nông cồng u si cả bị chăn bị bom bầm bấy kề miền rụt chôn đặc tụng này một cương đại miến sân lại để sú bí sam sập bầm bốn bầm bầy rồi chật sập bầm bầy hơi chỉ chạy đòn sân lại lấy rụt chôn ní cơ bản bằng hàng khối nông cồng cầm nát trà sân lại lấy rụt chôn nông cầm ra sọt tập hiệp lơ phơi ác ca là bươn lớn cả bị đập bị chăn bung đôi kia bản thân bên này bởi các bạn sẽ làm cho điều khánh thá các nông khai bị thuốc ná cho nàng bị bòn bằng bấy tôi có ưu màn bạc rột dôn mực rương đi chẳng bị cổng ưu xí thẳng dục để căn phá lạc ác là bơn lớn đầm bắn chàng diền rồi tớp trò lọc tới đầm bắn hồi sán cổng ưu xí vánh chàng dục dùng tam đan này càng phơi cho ra cho rõ bỏ rột dôn ngẳng lỡ bù lý rật tại ai cho này thảm bản thá tôi có ưu ai cho chôn đầm mớ các nông rừng cái đấy ní tại mặt đòn là ngày thứ ngày thứ 24 khai ưu sập phía chân nàng bị bỏ mập phấy bởi lý bỏ mật tôn đã bỏ đầm bọn trang diễn bàn rôm xa cá cho mùi bởi lý cổng ưu xì xùm rộng cho chạp khốn trở cầu ưu phlêm phlêm nơi khăn nông rôn chạy để kê cầm bông tài thư ca tài mạ đòn phlêm phlêm trở cầu ưu bàn bạc đề xài nâng bàn rôm xa cá cho mùi bởi lý nụ tề tại cả bởi lý bàn bằng hai phó tang chỉ chán nơi nâng mục đã bỏ kế tớp kế khá miền đầm chôn lâm bớt rồi cô u bàn đi bộ thá tháng ngày thì đập bàm khai bị thuốc ná cho nằm bị bòm bàm bấy cái bàn rớt cô xâm lập chôn rong cửa cho mùa xe hoàng hồi cầu niên xâm lập tháng ngày thì bí tớp kế dục sản xâm rồi bỏ niếng tớ đã khăn ông kẻ đài bộ tay mệt đất tam rụt chôn đất tùm nênh rồi bỏ kế chân bị đâm bòn hồi sáng cổng ủ xí tớ cắn sắp biến đài này lửa phở ạc ca là bươn lớn đâm bòn chàng diền khăn ông cụ bòm nón bỏ kế đài nốt cho tớ khăn ông tuần lề tập mùa hè đập vấy tớp phơ ở kế chưa được dục vị thi muối đại mình ăn bộ cày bẹp nè rồi cô ú mình to thá cho năm nô kế cứ trên nẹp bà ruột chuẩn đập tùm nành nằng miến cua sa rồi tệt hời hai môn nằng cày cho năm bị bom bầm mùi ruột kế tàn đại u sa chân chô hàng cọ sọ đại chuẩn rong cua vừa cà kế có chập đàm chập chất lơ chuẩn rong cua ruột cậu bán chân châm niếng phơ chỉ cua sai lụi lẹ tại mặt đòn cái bàn chuột té ở niêng ruột nứ nâng ao bạc hái từ niêng chỉ riêng ruột hài hơi tụm nhẹ tụm nong ní tăng bị chắp đám bỏ hộ đó thay bằng chắp cứ miên là dẹp bê chất bầy chín năm mình thay pin ní đâm bầy phim ngày xưa té đai rồi cô u chu ở chôn rồng cua cứ thất nó không lọc tại mũi chỉ mũi cua xa rồi bỏ kê tại mặt đòn về tháng ngày bộ kế ruột nứ chỉ mũi kia về giúp từ kế trở lấp từ rồi bỏ bồn bình cái miền sài hà lụi lẹ đi bàn pì chín năm sụp bần lò rồi bắt đầu cố ú sắp tại bãi cái tay được kéo cày chôn rong cua miền tây bùa chôn rong cua bần tua bị miền tây bùa niêng bàn tươn ao cho cố ú lèn lè bập bún chơi rời rời hỏi biết có bàn khai từ chỉ mùa hạt để phụ ai phụ cái thằng pí tay để chút lúc rồi cái kia rồi hốt trên đầu cam vì tập kia tệ phong mong phần màn đọc bất thằng ngày thì đọc răm khai bị thuốc ra cho nằm bị bòm bầm bầy đại trẻ thằng ngày cạn hẹt chôn rung cổ bàn tê hai kế ao thì nhằm bái chỉ mỗi khả nề bần tộc mốc sắp tay niếng bàn lướt dụng rừng đồ đài ní mốc xa rơi chỉ thầm mây thử ở bụi kê tăng bí các chữ ca chú bỏ cái khả nề chỉ thầm mây tổ cô ú bàn bằng trẻ cho ba thạc kế mình lên bà bôn trẻ đạch hạt chôn rung cổ lưu bàm nô cậu bàn cùng rìm kê thá bà kê mình lên bà bôn tê nếu nâng tập tế rồi bỏ kê rột rướng bồm tên rột mình nút ai tự chặt ca kê tiệp phòng xong đây là bỏ chôn rong rút cậu bàn thơ ai trở cầu ú khăn xong bà bên nút cứ kê bỏ nhập tập xa tình một hộp dọc tập tế ai bỏ bùn tập kê sở ba băng xài phương phím có tốt tờ rật cò nhưng tại bà đòn xài lãng cứ bật ngay thì đọc bỏ mối khai bị thuộc ná kê bàn thơ hàng thơ thủy bằng ủi đáy à lôi mình nhóm đợi ba mình chỉ tính ở hãng thừa kẻ sang xây đại mũi ở kế rồi tự dục chôn rong cua đã chỗ thực khăn ông kẻ đại nổ chụp thằng ngày đợt này từ bộ
prất xa cam hợp hiếp đặc xã sóc dọc từ tùm lẹ cháo đôi cả rịp rộ khẳng lờ. Rất có ưu đăng cho ba tha lưu tập phòng trong khói này tùng vợ bỏ kế cư chỉ vầy. Từ ngày tới bí khói xâm lập xa hoàng ruột kế cậu bàn phương ca lên lẽ chơi mùi nâng bạc bốn prom tàng trả chanh bị tè. Chúng là mơ bắn to tha kế thử bạm ní bố tài cất đo côn bó đại miền vầy mà phải chân nằm rồi bỏ kế. Bố côn bó anna cốt từ miền cú xin ái nâng tờ rịp ca. Hơi cậu đầm bày tài bằng chân ai mặt đài rồi bỏ kế và rộng bị chào. Bố xanh bạc quát bàn đăng thả kế bố rất nơi rương mùi ní. Bình thay bình ní, rương hẹn mùi ní cậu bàn thử ở chất rồi bỏ kế mình xung hợp rồi hốt đo sọc ngày. Rồi bệ đại lưu xâm lê rốt chôn bố lý cứ kê phật phẩy chỉ khăn. Lớp bình ní thật có ú cư trên mặt nút để nhìn lập bàn. Tại cao kê xâm lập xeo hoàng rút, kê có chụp lên lập bàn gặp nhàng. Bố kê khai ba trời bố lý chạp bán, nút cho ba trời trời gọt ra xa nàm gặp nhạc đáy tục trên mặt hàn. Hai rừng hai đại kê bạp rất, cho ba trời trời bạch thị lì. Kê xa đai cao nâng đê dụ sọ bạc rõ trời riêng rò dục. Chứ chung cái bố lý chùm niên cậu bàn phụ tế DNA câu nó bỏ chôn rõng cổ nâng nâng chôn là mơ trọng cổ ủ hay là tập hóa cậu bàn bình chạy tha cậu nú cư chia rõ bỏ kề. Đối nhiên là tập hóa đại trọng cổ ủ bàn bảo bật đòi khăn nông lạc hành chạy tà ná rư mình chạy tà ná có đáy tại kế bàn xâm lạp dì vật bì. Đối chứ nè tùm ngôn tố rõ bỏ kề cứ ai bảo chôm nâng cả đã tố bảo hà dì vật. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.